Anareo France, La Réunion, Mayotte, azadik mampiasa code promotika zay misoratra ambany io izy koa anao mandefa vola amin'ny havanao aty Ambosy aty na Madagascar aty. Ampiasa code promotika satria anao mahazo vola satria anao nandefa vola. D'habitude anao mandefa vola afaka vola fa anao mandefa vola nefa ndraiky anao mahazo ny tombony koa. Le transfert voalohany fogna eto volaniko e. So anao des fois anao magnano fa des fois une fois anao mahazo. Iso encore aty. Allô? Nakory tsy nivolagny razana fanjakagna tsy nivolagny ambesa fa za mbala magnano raha bon occasion amin'ny dimanche antsika nivolagna kabaro igny hoe nisy olo zay nantrombotromba razana fanjakagna igny navy eo tsy ezo na razana fanjakagna tsy na masandoko raha navy ty fa itsy nivolagna zegny e tsy etsika ke